Bulan Ramadan bulan yang mulia dan sememangnya bulan ini adalah bulan di mana kebanyakan doa kita dimustajabkan. Tapi kalau doa kita ni tidak dimustajabkan, tanyalah kita ni sendiri kenapa tidak makbul kan. Jadi kita akan bersama dengan Yang Mulia Ustaz Farisal bin Ali. Assalamualaikum Ustaz. Berkesesuaian dengan bulan Ramadan, sempena dengan bulan Ramadan ini, banyak yang mengatakan bulan Ramadan ini tah waktunya paling mustajab ni kalau berdoa. Tetapi kadang-kadang doa kita ni tidak tercapai tu Ustaz. Mungkin dapat dijelaskan secara lebih lanjut apa sebenarnya dimaksudkan bulan dimustajabkan doa dan kenapa mungkin doa tadi tidak mustajab. Silakan Ustaz. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Yang Mulia rakan-rakan penyampai dan juga penonton yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan. Dan alhamdulillah, pertama sekali bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita ini diizinkan untuk dipertemukan dalam rancangan Rampai Pagi pada pagi ini dalam sesi ceramah dan mudah-mudahan apa yang akan disampaikan nanti akan dapat memberikan sesuatu yang bermanfaat untuk kita ini bersama. Okey, seperti mana yang tadi dimaklumkan tajuk bulan dimustajabkan doa. Okey, kalau kita lihat tajuk ini, apabila kita lihat saja, tadi perhatikan sebelah, bulan dimustajabkan doa. Jadi otomatik terfikir, saya yakin ramai orang terfikir, mesti bulan Ramadan ni. Terus mana orang terfikir kan bulan sudah Ramadan kena cop sudah. sudah. Asal dia bulan dimustajabkan doa mesti Ramadan. Jadi kenapa kita ni lihat bulan Ramadan itu dicopkan tentunya, kita cop tadi sebagai bulan yang dimustajabkan doa. Kenapa? Sebab bulan Ramadan itu banyak kelebihannya. Kalau dibandingkan dengan bulan-bulan lain, Ramadan banyak kelebihannya. Ada spesialnya juga. Ada spesialnya juga. Sebab tu kalau kita rujuk kepada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini panjang sedikit, saya bacakan dulu lah kalian. Okey. Jadi sabda Rasulullah yang bermaksud, wahai manusia, sesungguhnya kamu akan dinaungi oleh satu bulan yang agung lagi penuh keberkatan, iaitu bulan yang di dalamnya ada suatu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Bulan yang Allah telah menjadikan berpuasa di bulan itu sebagai suatu fardu dan qiyam di malam harinya suatu tatawu ataupun sunat. Barang siapa yang mendekatkan dirinya kepada Allah dengan suatu pekerjaan kebajikan di dalamnya, yakni di bulan yang mubarak ini, samalah dia dengan orang yang menunaikan suatu fardu di bulan yang lain. Dan barang siapa yang menunaikan suatu fardu di bulan Ramadan, samalah dia dengan orang yang mengerjakan 70 fardu di bulan yang lain. Ramadan itu adalah bulan sabar, sedangkan sabar itu pahalanya syurga. Ramadan itu adalah bulan memberi pertolongan dan bulan Allah menambahkan rezeki pada para mukmin di dalamnya. Barang siapa yang beri makanan berbuka di dalamnya kepada seseorang yang berpuasa, maka Allah akan mengurniakan pengampunan bagi dosanya yang membebaskan dirinya dari api neraka. Orang yang memberikan makanan berbuka puasa, dia akan memperolehi pahala seperti orang yang mengerjakan puasa itu sendiri tanpa sedikit pun berkurangan. Itu petikan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita rumuskan di antara kelebihan bulan Ramadan yang disebutkan dalam hadis itu tadi, pertama ialah bulan puasa itu terdapat satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yang dipanggil sebagai Lailatul Qadar ataupun malam Qadar. Jadi kalau kita diperhatikan, malam ini tidak ada bulan-bulan yang lain, cuma berada di dalam bulan Ramadan. Jadi bulan ini ataupun malam ini sangat dicari-cari ataupun ditunggu-tunggu oleh orang yang mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau orang yang dah mengharapkan yang dah mencari malam itu, maksudnya ada something wrong lah sama hati itu. Periksa diri sendirilah kata ni. Jadi maksudnya kalau orang yang benar-benar akan mencari malam Lailatul Qadar itu, maksudnya ada pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan malam ini kalau kita berdoa, insya-Allah akan dimustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Doa akan diangkat. Kemudian yang kedua, Allah menjadikan puasa itu di bulan Ramadan sebagai satu fardu. Maksudnya kalau bulan-bulan lain kan puasa mana saja, tapi lebih kepada puasa sunat. Tapi kalau bulan Ramadan, ia bulan puasa fardu, wajib, dah boleh ditinggalkan. Kata ni kalau tadi miss dalam satu bulan, sehari dalam sebulan itu, maka tadi wajib untuk maqada balik. Sebab itu fardu puasa di bulan Ramadan wajib kita kerjakan, fardu. Jadi dan dalam bulan Ramadan itu ada satu sembahyang ibadah ataupun solat sunat yang dipanggil sebagai solat tarawih, yang disuruh kita ni melaksanakannya di bulan Ramadan. Hanya bulan Ramadan juga. Itu kelebihannya. Okey, kemudian yang ketiga ialah perbezaan antara fardu dan sunat di bulan Ramadan.
Kalau kita ni mengerjakan ibadah fardu, maka pahala kita ni akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada 70 kali ganda. Kalau kita ni mengerjakan ibadat fardu. Tapi kalau kita ni mengerjakan ibadat sunat, maka Allah akan menjadikan pahalanya seperti ibadat fardu. Jadi terbalik sikitlah. Tapi cuma fardu tu tinggi sedikit. Itu kelebihannya juga. Dan seterusnya lagi, kalau kita lihat kesabaran orang yang mengerjakan ibadah puasa di bulan Ramadan akan dibalas oleh Allah dengan syurga. Dan seterusnya, siapa yang menyungkaikan orang yang berpuasa, Allah akan mengampunkan dosanya, bahkan Allah akan berikan pahala sama macam orang yang berpuasa itu juga. Dan itu di antara hadis yang saya bacakan tadi. Walau bagaimanapun sebenarnya banyak lagi hadis-hadis yang menyentuh mengenai dengan kelebihan bulan Ramadan ini. Di antaranya kalau kita perhatikan, hadis Rasulullah mengatakan bahawa apabila si masuk bulan Ramadan, pintu syurga dibuka, kemudian pintu neraka ditutup, dan syaitan dibelenggu. Itu di antara kelebihan yang terdapat di dalam bulan Ramadan. Kemudian kalau kita perhatikan lagi ialah pahala akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan banyak lagi sebenarnya kelebihan yang terdapat di dalam bulan Ramadan. Jadi kalau kita perhatikan akan kelebihan yang terdapat dalam bulan Ramadan itu, indah heranlahnya kita ni kalau dikatakan bahawa bulan Ramadan itu adalah bulan dimustajabkan doa. Ya, alhamdulillah. Dan bila mengatakan bulan Ramadan adalah bulan dimustajabkan doa ataupun dikabulkan doa oleh Allah SWT, atau mungkin orang-orang tertentu sahaja. Jadi macam mana ni penjelasannya ni, Ustaz? Okey. Jadi disebabkan bulan Ramadan ini dikatakan bulan dimustajabkan doa. Jadi kalau orang berdoa, confirm lah akan kabulkan tu, macam itu maksudnya. Tapi ataupun ada orang tertentu saja yang dipilih oleh Allah untuk dikabulkan doanya. Memangnya orang-orang tertentu lah tu kan sebenarnya kan. Memang kalau pendapat kita ni macam itu. Tapi kita ni jangan boleh buruk sangka dengan Allah. Tidak boleh buruk sangka dengan Allah. Ya, betul. Sebab Allah tu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sebab tu kalau diperhatikan, kadang-kadang orang bukan Islam pun doa tetap dikabulkan oleh Allah. Maksudnya doa tu hak Allah mengabulkan. Cuma kita ni sebagai umat Islam perlu mendekatkan diri kita ni. Kalau kita ni benar-benar untuk supaya kita ni doa kita ni itu dikabulkan, maka kita ni perlu dekatkan diri kita kepada Allah. Sebab cara Allah mengabulkan doa tu ada beberapa peringkat. Contohnya ada sekali tadi berdoa terus kena Allah kabulkan. Ada kadang-kadang Allah tangguh dulu, baru tak Allah tunaikan permintaan tadi. Kadang-kadang Allah hal dulu sebagai mengganti kepada pengampunan pada dosa kita ni. Dan ada kadang-kadang Allah hal dulu dan Allah akan balas pada hari akhirat. Jadi ada peringkat-peringkatnya. Jadi kalau kita ni perhatikan mengenai dengan doa ni, memang kita ni indra dapat bersangka dengan Allah. Kita ni perlu menanamkan keyakinan tadi pada Allah SWT. Kalau kita berdoa, yakin bahawa Allah akan mengabulkan doa kita ni. Sebab Rasulullah SAW ada bersabda yang kira-kira bermaksud, sesungguhnya Tuhanmu yang Maha Suci lagi Maha Tinggi, iaitu pemalu, lagi mulia. Dia malu terhadap hamba-hambanya yang mengangkat tangan berdoa, tiba-tiba tidak diberikannya ataupun diberi olehnya akan permintaan itu. Maksudnya Allah nak mengabulkan itu malu. Allah rasa Allah lah. Kalau kita meminta tapi kita ni Allah nak mengabulkan, Allah malu dengan kita ni. Sebab itulah kita ni yang buruk sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita berdoa, yakin bahawa Allah akan mengabulkan. Walaupun kita ni bukannya sempurna dan sebagainya, memang sempurnalah. Sebab itu kita ni perlu berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu kalau kita rujuk syarat untuk supaya kita ni doa kita dikabulkan, Allah Subhanahu Wa Taala ada firman dalam surah Al-Baqarah ayat 186 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Yang bermaksud, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu mengenai aku, maka yakni beritahu mereka, maksudnya hamba Allah tu, sesungguhnya aku yakni Allah sentiasa hampir kepada mereka. Aku perkenankan doa orang yang berdoa kepadaku, maka hendaklah mereka menyahut seruanku, yakni dengan mematuhi perintahku, dan hendaklah mereka beriman kepadaku supaya mereka menjadi baik serta betul. Surah Al-Baqarah ayat 186. Jadi daripada ayat ini dapat kita perhatikan, Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kita ni, Allah tu dekat. Dalam ayat ini kata ulama, Allah tu seolah merayu kepada hambanya tu, suruh doa katanya, aku ni dekat beritahu katanya. Tapi kadang-kadang tadi rasa jauh, sebab kita ni sendiri yang menjauhkan diri tadi daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
kalau dicerita panjang pulang ni. Tapi tak apalah. Yang penting kita ni menjauhkan diri kita daripada Allah Subhanahu Taala. Sebab itulah mengapa Allah kerana kita merasakan Allah tu, sebab itulah kadang-kadang kita rasa doa kita itu tidak dikabulkan oleh Allah. Kemudian Allah berjanji kepada kita ni, Allah akan memperkenankan doa siapa yang meminta atau berdoa kepada Allah Subhanahu Taala. Tapi dengan syarat, dua syaratnya. Satu, ikut perintah Allah. Ikut perintah Allah. Yang kedua, apa yang patut kita buat ialah kita ni perlu beriman dengan Allah Subhanahu Taala. Barulah Allah akan berikan kebaikan kepada kita ni. Sebab tu kalau kita lihat bulan Ramadan ni, kita ni lihat semua hamba-hamba Allah yang beriman semua akan menyahut perintah Allah. Allah suruh ia berpuasa, ia berpuasa. Kata Allah jangan langgar perkara-perkara yang membatalkan puasa, jangan dibuat. Jadi jelas di sana tu kita ni menyahut perintah Allah. Kenapa kita ni menyahut perintah Allah? Sebab kita ni beriman dengan Allah Subhanahu Taala. Contohnya kita ni siang hari lah, kita ni dilarang untuk melakukan walaupun benda tu haram ke halal ke, Allah suruh jangan dibuat, jangan buat. Contohnya makan, makanan ni biasalah. Dah juga kan haram tu makan yang halal lah. Walaupun bersusun makanan tu dalam bilik kita ni duduk seorang-seorang. Tapi kita tidak makan. Pasal apa? Sebab keimanan tadi pada Allah Subhanahu wa Taala. Kalau kita tidak nampak Allah, kita tidak beriman dengan Allah, kita makan tu benda tu. Tapi disebabkan tadi beriman dengan Allah, maka kita tidak makan. Maksudnya kita ni menyahut perintah Allah dan kita ni beriman pada Allah masa tu. Sebab itu apabila kita ni berdoa, maka Allah terus akan mustajabkan doa kita ni. Sebab apa? Sebab dua perkara tadi tu, kita ni menyahut perintah Allah dan kita ni beriman dengan Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itulah kalau kita ni perhatikan dalam kehidupan tadi seharian ni, cuma kadang-kadang kita ni tidak mau berdoa bah. Sebab apa? Sebab kita tidak merasa doa tu penting dalam kehidupan tadi. Sedangkan doa tu Allah yang menyuruh kita berdoa. Dan apabila kita berdoa, itu sebenarnya tanda pengabdian tadi pada Allah Subhanahu wa Taala. Maksudnya kita rasa lemah, kita rasa miskin di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itulah kalau kita perhatikan, apabila seorang pemimpin, contoh dalam keluarga, ia memimpin keluarganya dan ia berdoa kepada Allah dalam kepimpinannya, maka ia akan memimpin mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebab apa? Sebab ia merasakan kehambaannya itu. Tapi kalau kita ni memimpin keluarga kita ni, tidak berdoa, tadi tidak mendoakan keluarga kita ni ikut rasa kita ni saja. Ia tak seolah-olah kita ni lupa Allah. Lupa Allah. Jadi apabila lupa Allah ni, Allah warning kita ni. Apa Allah warning kita ni? Dalam surah Ghafirah ayat 60. Saya bacakan artinya saja maksudnya. Berdoalah kepadaku, nescaya aku perkenankan bagimu. Sesungguhnya orang yang menyombongkan diri daripada menyembahku akan masuk neraka Jahannam dalam keadaan hina dina. Di sana Allah sebut menyombongkan diri. Maksudnya menyombongkan diri itu menyombongkan diri itu ialah orang yang tidak mau berdoa pada Allah. Orang yang lalai dengan Allah. Kadang-kadang boleh saya kaitkan juga kalau kita ni berdoa tadi bercerita-cerita ataupun salah satu sebab kita ni dah menghargai orang berdoa tu. Termasuk dalam golongan orang menyombongkan diri. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, sebenarnya memang sangat-sangat kita inginkan penjelasan lebih lanjut lagi. Kalau dikupas ni banyak lagi banyak sebenarnya ni topik yang masya-Allah. Dengan adanya penjelasan sebentar tadi yang Ustaz berikan, ianya sudah cukup ya untuk panduan kita ni apapun. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Yang Mulia Ustaz dengan penjelasan tajuk kita pada hari ini, bulan dimustajabkan doa. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.